Bon dia, miembronan di prensa. Awe, gradisiendo bosnan pa boso presensia. Nos ke pasa kòrtiku, mirando ku nos tin reunion di Raad van Advies ku ta kontinuá awor aki di bia. Ariba algun remarke ku ta tin den e dianan aki di señor Mansur di Akshon 21 ku ya, na mi pareser ya kaba ta Akshon 1 pasobra su so a keda riba lista pasobra desde ku el a drenta parlamento promé ku esei kaba tur su kandidatonan a bandoná lista. I tin un motibu pa esei. Mi ta kere ku señor Mansur, lokual ku nos a referí na dje den e tratamentu di e reunion último akinan den parlamento, señor Mansur ta bin ta insinuá puntonan ku nos tin di aklariá. Pero mas ainda, den e siman ariba, señor Mansur a manda un karta pa señora Van Huffelen i mi ta haya ku ta interesante i importante pa mi kart an e tipo di mentalidat di e parlamentario aki, señor Mansur, den parlamento. Un mentalidat na mi parecer peligroso. Dikon? Pasobra e ta manda un karta na Rijksministerraad ariba e desishon ku a wòrdu tumá pa bisa ku Aruba no ta haya un aanwijzing. Un aanwijzing lo a nifiká ku nos lo a paralisá nos maneho den gobièrnu, nos lo era ei lo tin ku para firme i manda un gran kantidat di hende nan kas, manera ku CFT a perskribí, pero tambe e medidanan èkstra ku tin ku wòrdu tumá den un faseta asina difísil manera ku ta pasando den dje awor aki i lokual ku ta okashonando dor di e guera di Ukraina i Rusia. Mi ke pasa riba un par di punto ku el a pone den su karta. El a bisa, It's with great dismay that we observe the Rijksministerraad decision on October 21st. Meneer Mazur ta bisa ku kasi el a desmayá ora ku el a observá e desishon di Rijksministerraad. Un persona ku ta biba den e outonomia di pais Aruba, un persona ku tin e oportunidat pa ta den parlamento pa via ku Aruba bira outónomo, awor aki ta bisa na Rijksministerraad el a kasi desmayá ora ku el a observá e desishon ku nan a tuma pa no duna un aanwijzing. Mas ainda ta bisa ku gobièrnu òf tenminste Rijksministerraad ta bisa promised cost savings in the healthcare sector remain unrealized. E ta inkomprendibel i inesplikabel ora ku un gobièrnu ta kòrta kasi 42 miyon pa 45 miyon florin den e aparato di salud, AZV. Pasobra nos kier pa e fondo keda na bida, nos mester a hasi reforma. Awor aki e persona aki ta bisa ku no lo tin di kòrta muchu mas, pero ku su kara di hipokresia e ta para den rueda di prensa anto bisa ku personanan mester haya ayudo médiko pero tambe nan mester haya nan resèptnan di dòkter. Awor kinan bo ta bisa den bo karta ku mester a para firme, Rijksministerraad mester a para firme pasobra Aruba no a yega e 60 miyon di rekorte. Imaginá bo e tipo di mentalidat ku un parlamentario ku ta bisa ku e ta representá pueblo di Aruba ta manda un karta pa eksigí pa nan realisá e rekorte total ariba lokual ta azv. Kual lo nifiká e ora ei ku mester kòrta mas gastu den azv, kisas manda mas empleado kas, kisas trese mas remedi ariba positieve lijst òf e ta interesá pa introdusí e eigen bijdrage. Anto e ora ei e hendenan ku no por paga e eigen bijdrage e ora no por bai dòkter. Esei ta su pensamentu tras di esaki, pero mas ainda e ta splika ku e ta haya fastioso ku nan a faya den sigui e rekomendashonnan di CFT pa duna un aanwijzing pasobra Aruba no lo yega na e surplus tòg. Mi ta kere ku e ta pa ripití ku e ta un dolor pa mira un Arubiano representando pueblo di Aruba ta aktua i pensa di tal manera i ta manda un karta buskando pa mara man di gobièrnu di Aruba pa asina evitá pa nan sigui traha na rekuperá e stabilidat di nos pais. Na final di e karta ta bisa pa nan pensa ariba e long term damage. E daño a término largo ku nan a kousa na CFT i e kredibilidat di CFT. Imaginá bo, e persona aki ta sali na defensa di señor Grades i señor Grades mes ku despues a ripará ku el a hasi un fayo, señor Grades a entregá su retiro, pero awor señor Mansur ke bringa e kousa di señor Grades, anto ta bisa, Bo ta hasi un daño di término largo ariba CFT i su kredibilidat. Señores, CFT ta un órgano di duna advis. I un órgano di duna advis no nesesariamente tur bia su advis ta korekto. Gobièrnu di Aruba a splika na vários okashon ku e puntonan di CFT no ta korekto. Aruba a mustra di diestres puntonan ku un kantidat di nan el a kumpli kuné kasi tur diestres. Pasobra i despues bo ta haya ku e persona aki ta bisa bo ta kousa un daño na e kredibilidat di CFT pasobra bo no a duna e rekomendashon di aanwijzing. Anto bra djei minister meneer Grades mes a sali pafó ta bisa mi ta retirá i e ta buska un ekskusa di su retiro pero e sistema na Hulanda ta traha di tal forma ku ora ku un persona ta hasi un fayo e ta retirá. Des den e kaso aki di señor Grades. E mes a mira e fayo ku el a kometé, e ta tuma honor na su mes i ta retirá. E pregunta ta si señor Manzur ta bai hasi meskos. I na final di su karta e ta e ta e ta pone esaki, Indisputabelmente esaki lo guia òf lo hiba nos na mas difikultat i sirkumstansianan difísil pa e pueblo di Aruba. Mi ke finalisá ku esaki. E sirkunstansianan difísil ku pueblo di Aruba ta bai tin ta si nos keda pone nos konfiansa den tipo di parlamentarionan anti-Aruba, anti-progreso di nos pais, parlamentarionan ku ke bai na promé ku 1986 entregando karta ku ta kontra e stabilidat i progreso di nos pais pa nos haya aanwijzing pa asina ei nan bin na afan di nan poder, nan hamber di poder i bini pa kiko ta su plan mi no sa, kiko ta su ideanan pa den su den su plan di gobernashon mi no sa, pero bo por mira kaba si e spiritu di kiko ta su pensamento ora ku un persona ta skohe pa manda kartanan di tal manera na e Staatssecretaris Van Huffelen, ya bo sa kaba e ora ei den ki direkshon e partido aki Accion 21 ta kanando i kiko ta idea ku nan tin pa Aruba. Arubianonan ku ta skuchando mi ke pa bosnan tene bon na mente esaki. Nos a biaha pa Boneiru na yanüari pa EPCO. Nos a kana rònt di Boneiru i nos a mira kon Boneiru a wòrdu tumá over pa e hulandesnan. Anto mi pregunta ta na final, anos komo rubiano ta bai aseptá tipo di mentalidatnan aki manera di señor Manzur pa nos pèrdè e pais aki ku nos a bringa ku sanger di sodó pa ta outónomo i pará riba su pia pa via di un kapricho di señor Manzur ku ke bini na poder atrabes di tipo di menasanan asina aki? Mi ke lag'é te kinan i puntr'ele pa rekapasitá den su forma di anda hiba polítika i p'e ta mas kontribuyente, p'e kontribuí den forma mas positivo na e desaroyo di e pais aki.